Api guai mutin lucak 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 mak puguh di depan bakas-bakas. Kadu gatul. Bakang bekicotmu. Tu huyun kutin meliom. Kamesikop. Dandan si rapih. Tok kubugaya-bugaya juk jama kota. Barang kiran ki barang kam cadang penuh hulun. Tu uyun kutin meliom. Enggak lu teh. Tadi laki-laki itu ngajakin loh, katanya nawarin pekerjaan gitu di Jakarta gitu. Tuh. Jadi kerja di karaoke gitu teh. Ya saya mau lah teh kalau kerja karaoke. Kan cita-cita saya loh teh dari SD. Nggak peka teteh ini ah. Nah, cocok do niku ki kerja-kerja gogohan no. Kidang ki haga kerja tani rik ngebun mak cocok niku. Kidang kini ajak ti anu do kerja karaoke, cocok niku. Gelak ni niku kan kelelawar. Ki Pak Dija niku dipekon pedom tengah bingi. Dawah ni anggap dibingi niku. Dibingi ni anggap dawah. Kata orang Lampung itu kakebang. Wajar kamu. Nanti kamu dapat duit di sana. Juki-juki bakangak kamu. Penganggap mo bangi. Uki kamu gagakan no. Maahulun tuha ka magkakana bujo hulun. Ih, bukan jual diri lu teh kerjanya. Di karaoke nyanyi-nyanyi gitu. Makanya lah teh. Megang HP itu yang bagusan dikit. Gak usah katrok-katrok banget sih teh orang. Lagi pula saya di sana kan kerja cari duit. Masa dibilangin jadi apa itu kelelawar? Nggak mungkin juga lah teh dia orang itu mau ngejerumusin saya ke neraka. Ibaratnya kerja yang nggak benar itu. Ai indu kidah. Banyak keti lagi nyawa ini ku jo. Mengadok cerita hulu nawari kerajaan bangi ke mengadok haga ni. Jebam niko. Upenyin. Dipenyin ke betik-betik kam ke haga ke kerja gohano. Bakas mak mungkin haga ngajak kam kerja bangi gogohano ke mengadok haga ni. Tengis niko. Lolop lubang kima kam andah nitian. Ya cadang kami sitang ko. Kini ko haga pandai. Baca kam ngejong betik-betik. Ya haga geguai-geguaian gogohano. Batuk di papa mikiran. Kadupai kamu jadi muli tuha, mak laku-laku. Haga kerja gogohan no. Kadupai dan niko. Tamak ni bekicot. Terserah saya dong teh. Saya mau kerja apa aja. Kok teteh yang sibuk? Aneh loh kakak ini. Ah. Teteh ini iri ya? Karena kajong kamu nggak pernah misem kamu lagi. Makanya kalau kita bebay itu dandan yang sikop. Aki kita dandan yang sikop itu belum tentu laki kita. Oh, misem-misem kita kalau dibingi. Apalagi kalau teteh sekarang punya anak bayi. Nah, aduh, laki kamu. Kebangian keluar malam. Jangan ngomongin saya aja kayak kekebang. Laki kamu itu lebih dari kekebang. Ngakunya mayang. Ngakunya mik darah. Tapi pulang itu nggak bawa apa-apa. Alah, aduh, kamu Sarona. Pandai kamu kalau ngomong. Tapi kamu nggak pandai mikir apa itu ician.